Ngapvo nukta ya pvili tsena, nukta ya pvili tsena, bo Wakomori ngamdjo kana ko wendji wahanyu ngamdjo ushangaya, ngamdjo uvibre mwishiya. Wendji wahanyu mwambilwa ukana hari pvala mwanamshe ulo idani, yafiwa ne mdrume yandjia idani. Hari kahaoni hane mwanamme ajnabi pvala she ida shivundziha. Izo ndrongo za ndrabo, kazidja waridi hata, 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 hata aswilane ndrabo, tsena ndrabo. Eka ngarandzo urangalie aswili, mdo kana baraka. Wewe mwanamme ajnabi, kudja ruhusiwa harumwa Usilamu, wende wangalie mwanamshe ola nge idani, katsi idani, ngena hamili, katsina hamili, yo nde aswili, nde aswili. U mwanamshe ola, ulika udjudjo humlola, kudja ruhusiwa wende wamwangalie ndo ketsu ndo kaza magadisi na wena, yo nde aswili. Sha ukana ndo arenge kitabu kwakwe, ukana hari mwanamshe ola nge idani, hende haoni hane mwana mdjomba, yapvo ye she ida shivundziha, hapvo nge lazimu yandise azere, izo ndrongo za ndrabo, tsena ndrabo, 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 zatsu waridi hata pvahanu hata aswilani, izo mengoni mwa ze kitabu koko nkuu, nkuu, nkuu zilo na nvuu harumwa entsi ya Komori, zarengwa wafikiri ukana pvala ile dini, ne iyo tsi dini, mwanamshe ulo idani, yaoni hane mwanamme ajnabi, she ida kashidja vundziha, honi hane mwanamshe ajnabi, yo kevundzu ida, ye aswili, eka ngarandzo urangalie harumwa Usilamu, mwanamshe ajnabi, weka uni hane mwanamme ajnabi, yo nde heli, eka kantsa ndo mkaza magadisi, na mwana na mfedja, yo nde aswili. Sha ukana ngodjo hentsi mipaka yahaho harumwa edini, ika ukedja waridi hata pvahanu, kedja ntsi yotsi Mnyezi Mngu, wala tsi mtrume, wala tsi nde maswahaba, wala tsi nde maimamu wane, wala tsi nde wanazioni, na mtrapvo ndo kana baraka ba iyo kitabu koko ngamdjo ko wendji wahanyu, ngamdjo ushangaya, ngamdjo ushanga hamba, hauka ngamdjo ka izo rangu mwadjuha nde hiyo nde kitabu ko mtsuko ambilwa kana, mwanamshe ulo idani we kaoni hani mdru tsoka uyonse kaoni hapvo, she ida shivundziha djaula djaula, la, la, la. Mwanamshe ulo idani mkana baraka, we yo kaya djuma uvumba Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, na ubele mdrume wahahe ze dua ndjema pvahanu yali yapvo, na wendjeza ze imani zahahe, yadjo urenga ze adjiri za ho mswiba ula wa mdjihiri ya unda ukana baraka, sha ukana hari mwanamshe apvo hende, haoni hani mdru pvala, she ida shivundziha, apvo mwanamshe ola ngushemezo kodo kodo, ola haka ore mumongo pvala kadjanla, ye mtsuka mnambia, tsiru hapvala mi ndjaka udjaka pvala haka pvala tsimmono, yapvo pvanga mwendo na ndjishaza, pvala nge mkini sha ukana pvala habakisha na, tsi hukume pvana no timizi she ida, hau mfu mwana timizi she ida, hau maudu yadjoka utimizi she ida. Halafu wandja mwanamme hula pvatsina ukana mathalani hali hau ye kadjaka udjo ukana, pvala ngapvo mwanamme hula uruhuda honi hula, hamono paranksida, hashemeze kodo kodo kaba pvahanu, ngwende yandise azero, ndja husamihi ba hwende ajali, hudjoka honi la haka ngodjo dahoni, mdjoka mnambia ka ngapvo mdru djao, izo ndrabo tsena ndrabo, ushi, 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 kitabu koko zitsona hata, hata aswili, zila na zila rukuhamba ukana, إنا وجدنا آباءنا, ayi zila riparisa no wababa hatru, no wabaya hatru, warinikaza kitabu koko zila ngasongo hendela Komori, ushi tsena ushi, zatsu waridi hata, hata pvahanu ndakana baraka.